Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Duniya agagura asó de Bormar Arkani Rohingya bái boinain, 23 tarík Okthubor 2025, Bangladecór Rohingya refugee kempor mazé Rohingya ókkole uggúa organization duniyair muúntu declare goijjé, zibár nam United Council of Rohang, zibáre short or mazé UCR. E organization ibáre lead goríbo de Moulana Soidullah, ek lombor, dui lombor, tin lombor, sair lombor, fañs lombor member loiyóre e organization ore duniyair muúntu elan goijjé. Héndilla Rohingya koumor azadire ar Rohingya koumor repatriation ore hók halal imandarir sáñte goríbo de yíanor uore kosom háiyore tará ham horos yíanore gosí loiyé de. E video ore tuáñra furafuri saiba de yían acá gorír. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí nam hoó. Allaré ar Allar bondaré ar zedún muhúluk ókkol asé, iín beggúnoré muúntu rakí kosom háidde ki hoitó gile, añí Rohang decór Ettefakir Kaunsilor usúl, dam kanun ar moksód ókkoloré sódakotir sáñte mani ar sóli zaiyum. Añí wada didde ki hoitó gile, añár zimmadari ókkoloré imandarir sáñte, ehélasor sáñte, ar sólahiyotor zeddúr asé éddur loiyóre adai goríyum bóli. Ar cúdu Rohingyar faida, bálai ar ettefakolla ham goríyum bóli. Añí ze honó halotot nizoré nize imandari loi, noromor sáñte ar insáf loiyóre solai loi zaiyum. Ar añár tobkaré nizor faidalla estemal nogoríyum de, nogoríyum. Ektalaf, borbadi yátoba nainsáfire ané de solasol nogoríyum. Añí sóccair ar insáfor moksódor uore formadar tákiyum. Ar añár koumor fottí ekzonor izzot, hók ar azadiré solibólla kucíc goríyum. Ítarar tobka, zaga ar nozoriyat ziyán óibo ók. Añí hámicá monot rakíyum de, añár amoloré uor Allaye sai táke de yían. Añí furafuri ehélasor sáñte Allar rezamandi ar hedayotor saiyóre kosomgán háidde, ar cánti azadi añár koumor hefazotolla kaunsil ibár hamor uore Allattún borkot ar rahámotor fana sair. Amin. Onorattú tolottún signature asé ze, ere signature gua loiyóre, date gua loiyóre gorí felo. President hon báiya óiye de, ek nombor, dui nombor, just yían onoráre sinno gorí dibolla bóli. Toi añárar President Mistor Sodiullah sáb, ki gorí tíaile beci behétor óibo. Toi dui lomborot añárar Mistor Jahangir Alom, ki gorí tíaile beci cúndor óibo. Tin nomboror mazé añárar Mistor Kimon sáb Muhammod Rofik, iín gorí tíaile beci cúndor óibo. Sair nomboror mazé añárar Mistor Muhammod Shuaib, iín gorí tíaile beci cúndor óibo. Fañs nomboror mazé añárar boin Mis Sajida Begom, iín gorí tíaile beci cúndor óibo. Toi hás gorí óile onora aziya añárar ek óite fañs foijjonto, uún óilde añárar president diya. Toi onora acá gorí añárar president ókkolore onora sinno de yián. Toi añárar hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggúnore include goríyore, uggwá legal process loiyore, systematically goijjé de ibá óilde United Council of Rohingya. Étalla bóli añárar organization platform, civil society platform ibáye Ruáingar zeto dhoilla issue ókkol asé, fura duniyair mazé, fottikkán issue re platform ibáye ki goríbo? Represent goríbo. Ekkán. Dui nomboror mazé, e platform ibáye goríbo de ki? Platform ibáye goríbo de óilde, Arkanor zomin ziyán asé, Ruháing ziyán asé, yián óilde Ruáingar zomin. E Ruáingar zomin yiánor mazé sustainable solution loi peacefully tái faribólla ham goríbo. Añárar uore zeto dhoilla zulum óiye de asé, añárar against e zeto dhoilla zulum goijjé de asé, zulum zalem ókkol iín beggúnore international court ókkolor mazé accountability óibolla bóliyore añárar United Council of Rohingya ibáye ham goríbo. Yar baade zai, añára zehétu ekkán arekkán decór mazé así, dec yiánor policy r uldha, e dec yiánor national security r uldha, honó activity, honó plan, honó program, honó action United Council of Rohingya hoó de ibáye no goríbo. Añárar main moksod óilde dignified return into our original homeland. Yián añárar main moksod. Olekin añára yar age zeilla repatriation óiyi, sustainable solution sára, éilla zodi abar repatriation óito gile, onorar matár uore zibá fusá foijjé, ibá to abar foribo. Añára yián no sai. Ebabe zaibolla sai, ze zagar mazé añárattún abar refugee bana no fore. Sustainable. Sustainable solution for the repatriation. Okay, fine, thank you.